a Mhìcheil. Seall an uair. Tha fios agam, a Sheonaidh. Tha mi cho duilich. Bha mi aig an stèisean còmhla ri Emma. Ò, càit a bheil Emma a' dol? Tha i a' dol dhan Ghearmailt. Chan eil a màthair gu math. Tha i tinn. Ò, tha mi duilich. Ach bidh i air ais ann an Alba a dh'aithghearr, tha mi an dòchas. Nise, tha thu ag iarraidh leasan? Tha mi ag iarraidh leasan còcaireachd, mas e ur toil e. Taghta, nì mise sin. Cuin a bhiodh math dhut? Am biodh sibh saor aig an deireadh-seachdain? Bhiodh Disathairne math dhomh. Cha bhiodh Didòmhnaich math idir. Cha bhithinn saor Didòmhnaich. Bhiodh Disathairne math dhòmhsa. Dè an uair a b' fheàrr? Cuin Disathairne a bhiodh math dhuibhse? Disathairne. Bidh mi a' dol dhan bhùth anns a' mhadainn agus gabhail lòn le Elsie. Bhiodh 3 uairean math dhomh. Am biodh sin freagarrach? Bhiodh sin gu math freagarrach. Càit an dèan sinn an leasan? Am biodh sibh deònach tighinn chun a' flat agam? Bhiodh, gu dearbh. Am biodh e ceart gu leòr tacsaidh òrdachadh dhuibh? Cha bhiodh, tha mi a' dol a choiseachd. Tha am flat agad faisg air an taigh agam. Glè mhath. A-nise, dè seòrsa biadh a bhiodh freagarrach airson an leasan seo? Rud sam bith. Bhiodh biadh blasta sam bith freagarrach. Dè mu dheidhinn iasg geal agus glasraich? Am biodh sin freagarrach airson a' chiad leasan? Bhiodh sin sgoinneil.